Na karibu sana Singambo ili tukorea rero litukiriga riesabato tunyare kurigiriria amangana alingiti oburai ase egati yabasae okwirikia buna abaki kura na boigo kurigiriria amagendero anomunaiga ase orugongo rwagusi naiga manachika okumanya ninde nabageni abo barachi usangana intwe asenchira yabene abageni batano noyomo asenchira yabene banyare gusangana intwe na inkirenga kyabo nkiriki na boigo ninkikiagerebo gitambo kirikiga kyo konyore mu nere enchira yengencho gotwara ekona boigo gotena gotwara elio anamono asensemo yabasae na boigo kurigiriria oburai. Karibu sana na nchengoro kwa Matilda boigo tunyara so asenchira yengambo asenchira eri ya bene kige masangana into Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV na ewetinga ekera unko barigiriria bonsimbu yabale maitinga no roringo chakanere korene karibu sana mwensi nabashimiwa. Good evening. Yes, ekirongo chaka naye Henry Wairire Wairire Matilda Henry ningo uchaka na ilitari yao ndabo iko nyare utumanyanga naki rero wekiraiga ime ya Getembe TV ambia mwana naende seria tankoro ku Felix Ogeto jeno muliki weki ombeke gekoro ku see youth for youth movement na ende nko bolinde kerogo kyo MCA bukusero ward ambia mwana karibu sana gusi youth for youth. Yes abusaya time tinga nkiura kibekena ki omugusi ose bago korone kiara nyare koigwa endeke abusaya ninkeke ikiombeke gekorwa si abasaya sengenchonga abasaya etu achiramu gusira nanga tunyara ko bantu ko nyara ko manyikana asama tukaitira mange ase semo ya siasa abo koranga abaraiba nyara ko birogo gesatu iburumba kaboni ano bare birogo bone ikirenga kitokoranga inchira yoko turanyara ko bataina inu kurati moka murachora manyinga manyi noko batainga tikatocha muntu abasaya kwanza turasira na ntutweka tumago teya batata na mama bairire miaka menga sebirogo abarote kabarati moka manyinga manyi akolegas biamona sana na kirato goskasense boyende mheshimiwa Sungura Wairire biamona. Asante sana Matilda. Asamleta pa kondoka Josephat Sungura lakini wengi wananijua kama kaka Sungura. Mimi wa head of communication kwa GYY. Siasa kiombeke kia basae ile njia moja ambao tumetafutana ni ile ya kwamba sisi ni wale tunasema maybe uwezo wetu ni wale ya chini mwatenga basae mbali kasi wale stable but they have the ability yoko uliburai. So ndio maana tuliona ni kukuja pamoja for the benefit yoko support na kukonya na kwa sababu mwatenga monto mna batanya legende. That's why uro tore as a team yule mwenye kuna shida tunamsaidia ili tunasonga mbele. Yes. Karibu sana. Mhetinga inkirero yake wali kandiretie omorigererio Getembe TV korende karibu asenchira yabene korana anere korwa asensemo yende ne kirotorenere omanda neki Wairire karibu sana na haya na boto manyanga libagali ya ondireri ne litari ya asenchira ingekirano biamona Matilda anja serieta Bernard omanda tene ne kiro kyo MCA kurunya kwa wada yeah, a member ya Kusi Youth for Youth movement. Yes. Karibu sana. Aye igore member okorawa gose nubwate liogese kiombe. Yeah. Biamona sana karibu asenchira yabene togoska asensemo ya magega naro ntubwate gati ya barai valia obagendrete gose bali baracho usanga na into good evening. Good evening. Samari tengoro kujaswa gwaro. Jasfogaro ne youth kuligie kirokyo MCA kuru pas chache. Jasfogaro yo as a youth for youth a movement revenue treasure ororo. Nero kunya ko babekere bitoki bitoko toko ligibike bike. Nya gusira youth syaba. Etoko chatwabe kanamo toko nyore youth ne bwate aka function ago chikokora no esobo. Tua changa kabesa kasiniga oko bantu yanyale kanenga nturaswa no asiga sibiyigo turanya konyora gusene misara. Daki ku turu to bwatrane
tochamo muntu ureta isano na no ureta isano na botonya twasire youth yaito twa omnyoka no campaign ali sobo iko na ki ikirenga gitekanana na kiagarambe imdebune treasurer yabo mbiana sana mugusira bari asesiasa boka gusimba sai aina ki mbasa ikia baiga mugusira ikiombe geito bono ikitore yang youths bari bakuriye obugambe bono iga abana butogusira na tweka etoramo tojetamo youths bono gamba bwatinibo uko bambara be exposed to chisiko gase bakoros chibesa ikikana nyoro musani one anyo ringo sina bwata kamuchango gete sina bwate function gete etoko chamo twaligi chibesanke twabekirana yamo twamwa wandoko re function area mone yoko mwaga chase ward yae igontora gi extend go chesa abantu bandisiko etore sent to youth for youth abatori tweka Vyema sana na karibu. Kile tokosa sense mwende mheshimiwa umbokie Madam Wezina. Good evening. Hi, good evening. And ndio bonubone to kwane na aba subati kegra naye bukanda ke ayo musubati mutangani ndo cyaiga asikyombekega bakwane na ndio manyeleta yao. Biamono asa marita nguru Ezna yabokanyuka. Ezna ne member ase Gusii Youth for Youth movement. And I'm actually happy to be the only lady here. It's also a privilege, and I'm looking forward for engagement. Biamono. Biamono sana nende karibu. Yes. Foiriri. Na vera bena yo kuchaka. Karibu sana. Jasa marieta ni ngoro Aaron. Mono manyika nitebuna ausarira wa. Roba nikakorwa yeki kia mwaka masilisti ya constituency ya was. Kiasi bwana lakini kulikero tunaona baba sai kwa constituency ya was. Na nje jengo no geraba abasai babo basi actually. Biamono sana ausai kero nkuchaka ana korwa sore awatebira e bonega tori ya sigitikia siasa kurinde nko no kwaterio gose no kwata basaya ukora ekiro gukwana ne maiki kiraso bwange mono nyara kumanya omancho omorigereri na ase marago beiga ya bono andake ikiringa ngeri kekega na kirero omore aiga ase studio mbuya mono morari sinjana ase studio ga anye twensi niko tora ba etokura youth for movement mbare members na so youth for youth ni kiongitwa chagete kera twaroche ngabasai twatirwa na mono asura wensengi matebe Kenya ngima tari gusiyoka togatebania singenjoro tagwati maybe political stamina yoko chako uburai kirurai bieka tikatubika namo buna basai tunyara ko batu embawa na tutweka abanyene twena ne support so tatekere tokuliyo burayo be tokana into tubwate chinguru turamo so ritukolere twachagaiga toje tikoliyo kura niko twacha komo kwa abantu bari batarabwata chikura babwate chikura yes unaona nina mono ritukolia mambi ntubwate rally se road show ya Kisii county ngima kwenda ko kwanira abasai abanyina abagaka bari batararegister buna baki chikura kero manyara ko bakora register wake kura yakogere kura na yari nguba ya itosa bono ase bono iga nera bichinguru chito cha mambi na anda kino nyari kwera na umurobelio yo ndio chagete gose kero mobilization ndi chagete mobilization yo kweriki gose no mogo segeta kiombe no gosegeta abantu beri kibuna bakicikora actually buna korengana buna chikuru chagete ko bwatu twabere to komo price abantu lakini okonyora to komo price abantu individually kero umuntu gali asago ikira abantu no komo price abantu lakini tukatebaninga kinere buya tubikana mu ne kiombe tutaramo tomo price abantu abaso bwamo so tatena bara nalibara impact at least yo kubate kuri Biamono sana na karibu kwera na somo mheshimiwa Josephat Sungura
andake watevanga mangana yobwererania neki oroche obwererania mbubwateri bagari nene mono sana ana mono asingani yiga yukwirike buna abakechikora Be whatever. But I like maybe to concur with what my colleague Yateva. You understand that the youths a space in the government of Kenya, being realistically. And we have seen a youth to Ravange, but the only thing to what the problem is about civic education on the way topo enda ko sema ni nava sainga na kitokora into nyoro because as a space itone we sikurige chikura chia vile toko bwate wantu chikura imekuwa bado hatujafika ile kiwango, ndio maana umesikia my colleague amesema tunaamua kesho kufanya road show. We have been doing it, I think kilo mheshimiwa Olegaiga kwenye kuatia abantu chikura kwa area sale, but imefika kama group yetu ile kujitolea by the way. And it is very clear for kilo mundamana is a sacrifice, you understand, not like and lazima kuweka mpaka tunafanya road show kesho. So telinga monto na bara irenga ki monto kyo oto ete chibesa ntunto iribesa na monto kila monto abeke taganto kake for the benefit of some mwananchi wa iskali musaenga there is a need yo kubwate kura. So ekara bwatire kure uende ikawa unatora iga maybe telling elas maybe Josephat Sungura research kora, but it's for the change we want. And by the way, I understand for me buna Josephat Sungura I think nabasa para na bali batutegera tegal bone they understand bone ganto bwate slogan yaro and ona ebunu ikransa umatilda no matenga one time is unstoppable. Na ndege unstoppable is out of chikwe chitoko bwata kuna ndege gante to make sure ngaki na habero mu MC okitutu Central Cam 2027 anything uri on tegera to uri okugamba bonega iko ninka bwanda gutoka kokaraki kogenda but ta kogenda without chikura lazima to indicate the numbers kuchasa basa for the benefit of change the nation. Yeah, andake abo wetani abasae na ndemo wate group ende muranyale gwikira se mobilization yega. Of course, yes, you know. The reason why we thought about abasae, we understand abasae na bwe babwate umayete bali batanya kwa chikura na abasae. Abangina na abagaka already ebara say system no go update abange babo na abakesana. You understand ekegoliki kubata chikura na abasae bone abatabwate chikura bose bali bakole kwena. Also not only kubata chikura woka by the way it is also kwenikale jando ngaki. There is also ogo change chikura because you can get yourself that you are voting in Nairobi. But bono kwa irwe transfer kwa limero Kisii County. It is good to tell me abantu ngaki not a must to ake kura Nairobi. You can vote where you stay because for information Matilda you're working in Gatembeti. Ote to work kura Nairobi kura. Ask yourself. Ono mujaro hotel Nairobi ogo chomanyite. Aso menyete para eri ogutumike gari okogendi ne yo mu MCA o mintoga. Omu MCA na ba kulinga kikokwa na gakibo gusere no menyete. E para na ro gokoroseri. Estimate mekane ya boy amate na rogo kubekera ncho tamu akire kura ochigwa kero muntu Nairobi utaliko gokon. That's why we are also telling people nga ali aso menyete watire kurororo akero mu MC bweri yo mujumbe bweri you for the benefit of the development kara bandu bakonyora kwanyora. You have seen people pasali toka niwe we pasali awasa tawo kwa pasali nkwa mwakirete kura ekura wakete Nairobi uswakete Sungura kako tenga kenda Sungura kwa pasali kwa moro mubi. Let us teach people ngaki ebinte bibiroro ngaki ali usubwate ake kuroro for the benefit of the development ya sa you are so even a vote even a constituency. Igo transfer ikura ne gento kengencho mbia mona sana kwira na sere Henry. Henry andake kiro kurigiria ribaga ria basahe kurwase county ya Kisii inkiro nyale kwerekia gira chinga kichiga buna siasa buna ogote buna egatie no mwe kiriga siasa ne nyingi inkiro atebe kegenderete segatia basahe. Yamana Matilda siri swali hiyo. Kene belinga abasahe siye kiro ni gani chinga kichiba bwento kuboka bairiri bagali yabo. Miaka ya itire menge twala taunga abane bakwande school basoma ili bakoliki baba barai bamambe bono twekirenga kitwekire miaka ili yabasaye bono tugwenda gukoraki kurwanira ribagarito ase mangana ya siasa ase kene abasaye mbachite school na ndi mbaroche igasi abana siasa babere biruga matuka mange kurenga kia bible baito bangainira bible gocha amasomo alito bwate ntorochinga ki e constitution ntoma etekero monte gasia bwento gokora woni ba kwenda batubura bama yakwira na emyaka ekoro yaikire myaka 5 yetire bama yagocha kungaina abaibuli bacha kutungaina nini woni tu atendere muna basaye ko batenga
masomo ari twachite kunyarigi ari twachite kunyarigi busa tigakira umuntu akore gasi yaye abasae bono twimukire ng'a ekerugo kyo bwa MCA umuntu akorere gasi uri taira ingina ndagocha kugura ekerugo kyo bwa MCA banyo bwa MP asi ikiro boni gatiga torore ng'aki abasae nabo bakwire ekerugo ebi gekogera ntuma etamangana ya constitution ndrocha constitution ya sigo tuira goche ande ndrocha baraito chorete boniga according to the constitution bari gukora gasi yabo urigeria aba MCA bari kisi county nechi county chingao egasi yabe ne bachoreire registration na oversight one yake irengaki bari gukora gasi yabo onde go play a role oversight registration teyo representation teyo one ntu tu atunde muna oversight tote yaba MCA bari birogo baende kabatimuke onye basinyirwe gasi yabo nduto imukire tokore gasi ito na basae to represent abantu baito to oversight county government to make sure nga chipare chiri bwento korosiere to make sure nga amaliyo kona ari sinyagitari yani to speak against ibintu ibwento kokoro bitari kokoro mbia muno sana igonga apalie miaka yaingi kanire bagendeka kine kekerenga batimuke batutigere tusegetiwo mbia muno sana nengoska sensemo yende karibu sana na ndio tumanyenga andake ayekero kurigiria sobura ibwa boniga abasaye babere bagutumeka bobe andake kurwa sensemo yao ayibune member yekyombekega inki kelio gote yabasaye kero kumera na barabuskali kiosanga nabo mbia muno Matilda siri swali elio yentondera nelie yente ketanga ntogote yabasaye tutware igento gitu kyo kwanda segi iyere card card yeye nere gukonya orete ubonjoreri bori utagete intubuna GYYM nturi goteba nga pande gete tori go sempande gete tori intu at first inchiri tokorandi ne ringa ki abasaye barabwata ekura uchibosia nabora no tugo batenga ke bagutumeka usibara bonye ne bakoraki bamwibu na bakoraki na bagutumeka so iyo ntonda ate abasaye at first ntobwate obongora sana ekere to iruchinga kichoko bwata chikura so babwate chikura ande ngakirige goika ba make sure ngwa kabare kera experience to atwara matukoma kayo no se polling stations yakoganda kwa nyanga nabangi na bangitera ine wakumire no nabasaya babwate chikura kaibale so tobwate kura and to make sure ngatwanye tumire yeah miyamona sana no sana giteno borai bwa basaya bali babwate birogo barabo biyamona siri swali elio buna kurusi timbe specific but a good number bayire tyabasaya do nanda basaya bali se birogo nabake lakini abo abake baro batafereti yeah so personally things are negative borai bao yeah biyamona sana na kerongera nasa mheshimiwa Jasper asensemo yao temaitinga ekerenga gosekeri obwate engane yagendi togo chase oyo koligeretie baragoba yabono na tabo musae engana yaonereri biano muradia igentongo chikote bari tangani kwa bori swari gia sana kwanzani nyabasaye baito abasaye baito igento patara chira go foteri kusebatai ko yoburobe kanaga ari baji gwake kura niri bataro chirizo ndio gwake kura abanta bari se biro totogo chora batunireiri mono ngoteba banyoro mugusino umuntu chiro korere gasi se government wekire myaka yayo kuritaya na nduche gukurwanira kiroge kyobo MC obosinini sa omwana oyo makore kenyoroga omumuro youth ubwente koboko sene MCA wanyora tabu at resources chikogera aso kiroge kyo ono mumuro oyo utabu at otaire chance ya society akobera kando gari tataiti akoreki ageno gwake kura twae gocha gwancha ese binyoro bito tokoro chiwari chito tokoru toembawe youths baito na mo especially toba sominga ubuya bororo bogo bwakachikura eka to batabire binte kamnebyo nabo bona ba youths abagosoka bakekurenjerere ndonge to discourage gente nk'umuntu chiro kodregasi bakora akobera kali pension yae nanero cha kurwanira borogo bosinini to discourage binte kamnebyo to youths abaribaga
bamanyingana barumba mbari abantu ase society toko babeke nchire kamne yo youth ya rasma bama rights yabo baka no voting ye rasmi system yo ko vote rasmi correct change kurwara that's why buna nini usi youth twachiramo okobo omugako yo rero onyode mbaka pension yae na bwa resources chisaine ngochare kuniria abana bari abake bakuriye birogo ekagere buna twachirega turi resources nkenke tubwatirane mu muroyo obwate kirenga kibo gikorigiye obugambi tomokonye tomusire nchiragete nehera hasuke mutu atware chinguru no mugako yo maybe obwate kibesa that's inere ya chenda ya nenene so abantu baito bise binyoro beto bare enko ba requesting ekero banyori youth yabago chakugo no bugambi bakobori yabate ko ba treat na bagaka abande yabarenga abana abane biro bakora ibyo cyakonya chiwodi cheito tani ndi bako chaba baba sabana kusine kibesa baseru bagingo discourage yebi ngente kyo sera yabaraba ngana abana babo bakora ibyo bugambi baba support freely biona sana bune treasure ase kiombe kiga ekiro kurigereria marange ekiro mwachiro no nyina samatanga mukwenda no nyina simbiga indionsiro ekiro kurangerwelieta osoko kwa irwelieta liri mweshimiwa expectations cha vantage ko baigoro na kimoko nyara gukanye ground ekiro wateprenga ndake ogosera na kuchikori kwa ve challenge enene it's quite unfortunate ngabagambi bare tire batanganire mutuga ibasariti abantu babasariti kunga yani rasma nge kibago cyase barabukiba bwa resources ibakwimura kibesororo in fact bona nganto bwate savari anene sana imagine ya youth kogenda matanga ngo expect yole otigere family besa abantu aba bagweta ine gango no bamuraba mpatete na barabo bayekende iko we have a big challenge sure tubate challenge enana lakini ate banko request abantu abaito to barore youth nga abawo chikorigo bugambi bako batreat n'abantu abandi abane bayikire cross kibesa but to understand nga ntubwati kende mbonto korigiyo bugambi mambi tubakorere gas lakini cyo nyoro mugako eroro sikibesa kurongiri tangani agocha nande no mwegasi tabwati korochi abante se sale no go yebesa tate korigi mutu ya biamana sana ezina akwire nasole libaga lia abasubati abasae asuburai nabayo kiro kurigereria ogusia iga abasubati tari bange bakire chikura nyara gusanga no mancho morigereria biamono diante benga space ya leadership number 1 ere rosi wenchereri nga leadership ere wente ko ba occupied na both genders that's both the ladies and both the gents Igono, entonde tokwana to all the ladies amaba abaswati bali busi. It is high time abaswati na bamanye that they also have power to occupy spaces of influence. Nile matuka aingemega ke nile ba matu amaitenga abaswati gasi to no koraki no ikaransa mega na gutimuka na kore gasi ya chikoni. Igobono tigante benga abaswati andons pias bali busi. Baito imoke kwanza egento gya tolenta gya noko tebya abantu babwate bawe card so eketo gotino na basaya bawe card pia the ladies wasiacho nyuma tobe card and also monto ndo wenspio tari card they are denying us the right to get the right leadership iko buna ba minto ba kwanirega iga the main agenda no kosega abasaya kosega bangina kosega bagaka tuwe card Elikiagera karule kadi, it is your right. Elindo nyago, tunyakubwata namo, we have the right leaders, and then najua together katoko tenatoko anili ogelimo, great things will happen. Yeah. Yes, mheshimiwa Ezina, ekiro tukurigereria gusine gati H county chiri chibwatanane no mochando, bunabona abana banyaruka bake okonyoranga abande basori ase chinyomo cha genkyo, abande batigire chiskuru okonyoranga nabo mwana ali gale bwate usana abana babire. Lakini tabwati kibande ustareka no emyaka yo gutwara kibande ase omorobelyo yoiga oino andake abanyaruka bali abake konyoranga mbara ikano emyaka iliyo kubwate kibande barabu andake no bwate mkona hotia sebale osekere kwa baumeri ogoti yabwate emyaka 17 takonyara kubwata kuro ikiagera tabwati kibande ora unge kubate
ketokwa kibando maite according to Kenya constitution we koike 18 years and above unya kubate kibande iko bono kwanza tigancha kirasi wakwana tubwata abasaya basubati abana bake o bacho baso ire chinyomo chia mapema abandi banyora abana bara abantu abake egento nachire kumanya abasubati aba gusaya chinyaruke chiga ekere bari in that situation number 1 ebintu nebinge sana bikogera omuntu enyora in that situation nage konyango te yabantu number 1 eketoko nyora omwana omusae none nyaruke ensini yanyora omwana number 1 tubwende gochachi omuntu kya wikatonyora the scenario ende ketukuri gusiye ito egento keto chante number 1 obotaka boto chande sana no botaka obuiga na nere konyora ya lenta ina ya confusion tatokonyana n'umwana obere school dropout nake oja kamwana ka be school dropout gaki mwabo taliko mwana one besa gore none the personal hygiene kanyore ndo no mugaka gabu gwate none miaka 40 go gwata ganto gake konyo mwana utokonyura matemo so egento nare goteba in that is that omuntu ndi kwenspio libiro 18 years tigatubakanya chinga kichabo kichira ikebabwate kebande so akona achofosi omuntu bwate 17 years bwate kebande na basubati bange mbali gosoka andake gokora na yichi campaign ose lobbying vneyega mo gokora barabu mbaroro bali in a position to lakini mbatageti andake singenje ya stereotypes gose bamanye bakorana basubati osase siasa nigakorora kana otema gwe pamaju kumwande gose bate babande nga yo sere siasa uimotigane andake kero kyongyo komate wonorako in a narrative that we buy in the whole country not only in the whole country none chi county njiro tokwenda ngenga konya passport iliogiri aboli dimedimia kidogo na inda ekere iliogiri umetekero monta kwa ntu bine ku number 1 is the level of knowledge and understanding eke to mobilize passport ya bega to we give them education and empowerment to abatenga we also need a space as a woman. It doesn't matter when you are a woman. Number 1, leadership is purpose. So we got to konyoro muntu you are sitting there you mete if you are not serving your purpose na wala just okay goronya za ko boli ya dada Mr. Sungura kwa bwenda kwa president Kenya and you failed me terribly. So we are trying to educate these people that kindly mostly abasubati andonse asibaro yontegerere botuko occupy your space as a woman, identify your strength because while leadership and politics it does not make you less. Serve your purpose there and also I know with that tutakuwa mali kuzuri. Mbia mwana sana ngwira na ase liroba ekiro kurigiria abasa chi constituency chi nyinge aiga chionsi komenesato oso achi abisi chia sub county ngonyora abasa emba bwatemere maroro andake bali pagendete gukora gusavu gusaba ko nabareria ase chibunge barabo livagali abondereria sogo change enchira abantu bakorengereri enchira abantu bagochora baraibono iga tubata basaya ne mono pare buna for example chiofisi ya CDF chiofisi ya county actually ndonda basabe sekoranga una ko boriri swari ekere bari chiofisi igari tiga basafu abantu ikwari yako era bono konyora ekere omusacha ore ko bagusene constituency of county most of them they take that opportunity uchakakora sometimes corruption anene mono yakogera konyora kero tete kwenda gali tete konyora obokonyi bagotenga yaya ikamipio kore etemego rugento gekeigo mwa konyora obokonyi gete so egento nare kubasaba osengo sabano nabasaye bari siko gari buna bono ikiombe kigetwa gichagita singicho gukora ibintu bunebyo corruption n'ibindi buna handouts so egento nare kubasaba bari jobs chiri na barabu basoye yani barete buna civic education uchasaba saye bande kero gwachire gari kuri obokonyi bagokonya otabwati partiality Biamona sana abangi bagutumika buna amachuma gose brokers boniga abasiasa barabo mbabwateri baga riokogendereri gose riokoreto burai kwa bora na ndiri swali ya sana. Actually that's what we call handouts. Handouts ya bere kegoche kenene muno as a transformation ya magendero raita muno ase weriro bari agusi yekogera ekinentu kyasimege tumega buno mushimi wateba ekinentu kyasimege tumega na parai bari barenge maeka
lakini into nare ko sababa na kia kora bono to kora voter registration yiga to go segita abasae ngaba bwate chikura egende ke onige go chasing njobotaka okolimirwa akonyora omusae tabwati kende njarara ire mambia ya oranyora omuntu okomwimina kana tahokana lakini njigendo nago segita abasae bare sikogari ekadi yo wake kura ne bwati chinguru sana chinguru bwate nechi ekero gwakira omurayo omuyekura omurayo iga asigete koreta amagenderero asigete arete paraga ari masige etaiyo obasi ari ase para etaiyo aretero ne industry nyamache egari etorike tonsi ntogocha para tochaka kosaba handouts ustoganyerere ngaki mushimi wangu etara atuemi atu 10 so esegeto ya neri ngaki twara kubwata chikura hano tomanye maana yekura chinguru ekure bwate actually twara kwana tubwate chikura hano tochora barabara unge nare kubasaba abasae muri sikogari tafadhali chinguru tubwate bono iga nechigo chenchi oburayi bwito bwagusi na Kenya yaito emurayo gocha kwa siringi 10 siringi 100 takuganire timaya igakora at end of the day gakoire chikura na tagete kwira nichibasiri cha yako ete so egento nare gusaba njo musae uri sikogari bwate kura chibasa chigocha bari ba university bara chibasa takuna lakini njoro murai omete ngomurayo kina mochorire na chareta magenderero nabona narikwera neri gombia mano mbia sana mheshimiwa Wasungura ase ekero kurigireria siasa ya basae rero babwatira ni gwena siasa ye byama andake ebyama mbibwate influence ase kolobi buna for voter registration umuntu nabone tukurigireria kiama mbaro rago tebonga onye andake tingo chwakera guseno DM kuro guse Jubilee kure tindo cyose chigutwara engencho kira kwandire igoro ya vyame viga sabasaina boigo kwelike buna mwakie kura. Asante. Hii swali niligia sana kwa poli, but I think kiama nkebwata influence depending nkai, you know, like now unaona Kisii County gaiga sterigusi gaiga, you can see because of the Matiang'i factor, we call it Matiang'i factor, kubolibo president gotwara kere influence sana, you know, you understand mo Gusii Matiang'i now gives the direction ya Gusii. That's number one. But that Jubilee na beta ta kwa buna Mount Kenya na bako ngaki na ari kiama kere kebwate kwendo, lakini nchaba sai na ko bate bendo kia muhimu pia nabokolije nabokwa ticket ya Jubilee na hando buma pema sana saa 2 osibiri depending ne ground aba sai ba minto chikura chochi numbers ne chikura ne ground na okora chikura cha ase ground because you understand una ba sai siasa umanye tena tali crusade na bago by the way all the best candidate no nas nominations handi ticket ya koreki egenda so muntu mungo because mino ya tebe gore chibes but ejiteri ko toitomo onya sawa kwa tengana ko be kiongozi, you have seen people ago tena ni independent na ndo okoraki oira chikura as long as ngote bande kiamanke ne factors okuboli chikura nke bwata for example na bakonya ngaki una Jubilee wasibune bya mapinde na ne chibeza nchiro ko ekero ase kiame kike ko support ya sokuboli chikura lakini ngote yabana inchi ngeli ngaki ekero chukwa ke kura terikia mu maeto gwa kire kura no muntu ogochora because buna bona iga umwana ominto una chaspa kwa akubol kurubas maybe is the best candidate lakini taranyora the light ticket yakwa because atabuga tibe pesa na bakwenda abana inchi bali baye akoreire mirimo wose bali akonyira asa akonyara no atanya kuboli chikura they will vote him in because mbama I think yawo chikora nkiawo chikora bono tiga kwa kire kiama just vote as a person inga inkisungura chikokorera. That's what nda turasemya abantu no to chikubatia abantu chikora because we understand because of chibesa naro siasa ina tokonya kwa yakora iga abantu bangere kongaini anga abantu ogochora omuntu so what I'm appealing to abantu baminto let us throw see ground once no tokonya gotanga abantu bwa chikura as long as on bwense chikura cha 2027 buna tokonya kumiza abantu bwa chikura na into igatoliki chikura chito to the ground oikwa ndo ligi chikura onye tokoli chikura no yagwe ticket yirengia bado na hana nabo gosibikwa koreki ogenda like the likes of ODM you can remember abantu nabanga ba ODM jabera gusiga ere marketable sana but you have seen abantu na ile ticket ya ODM na ndo ogenda like now for example you can see like Nyakwa ward mwaro chengo abantu ba ile ticket balenge kwenda lakini bado mtu mwingine akafanya nini akachukua igeto gosaba abantu baminto na bali igoro gali ase byama like na mu appealing muna one of Jubilee
ere gusi let it onye nomination ebe free and fair kwa for the benefit y'omuntu go trust ikiama and lastly ikiama no ke kwera gabo omaete ebe teba fair maya no ne president yabera affected because for example nsungurole kwa ticket ya Jubilee ebe tayo iko koreki uchiranga na abana inchi bali ba trust tisungura bonsi pinamba sirichiae na baro bachiranga so that's what is a collective effect as a yes na ase andake bali baguchipa sokia ba swabna independent barabu konyorenga baroro nominations cha korekana omusae oli no ticket andake senso what of factors chinyinge chikogera konyoro musae yo tigerisko o muntu bwe sokia buna independent o sokia tabwati kiama andake kirokurigira mutuka bosio ebinte bina obira basa korekana sa mutuka ambake ale bosio barabu nke kubate kwali ne rugoso kwanyorenga tuigetiko chorwa se nominations echiga obwente kubwate sie kiama keli bado gose na bogwa soki na bokwa ngusaibweka for example kiama gyoka kyago disappoint and no ke support okanda ko support ketembe yako disappoint and okanda ko bero that's an example what I mean is this as vyama bantu wali bakwa independent we have seen people who are independent by chikura if you are the best candidate na anda bantu bari baranga omwana onero ko wetike lakini bamurira that's the time ko ngabantu baocha kwanya ko ngabantu nga massive votes that's where those things comes by the way jaya ngano mwana mintesi na ko wetike kabisa igayo women rep wa Kisii county kabisa lakini because bon ba maite ngaliyeteria ndi famous pa omuntu mungao people will come like mwaro to kurwararia bomet omwana ulitelinga ni ga kire tuchikuranga bono unekwenda abante ba mwete weyo mwana oli abetanda rated dekara chiete state house if you remember the year 2022 bakare ku broke kutabaza koraki taswa because ya poverty the same case ekaro kwanda leti omuntu because he has the ideas and the knowledge go develop yo korete kwende that's what happens so abantu bali independent bakwa independent njitili ko discourage lakini rende onye kwachire nomination in free and fair kwa bwirwaro it is good to support ikiama keko election challenge free and fair unless in challenge free and fair because the same people ba kagali no miracle they are the same people who work aralia etebe yes bia mono sana Henry konyoriringa unaona twatebire wachire nominations turabwa go kogende ground konyorekere hostel tubwati bitu kya somo guko una umusaye korwase unabone county ya Kisii ose county ya Nyamira wachire ground ekere hostel abantu bateto goserwa tubwati nibo wachire se ground kya yani ase kiama kya wakiresko na bado no bwate gange yokorigie kiruge kiga no tete ko ba no boli independent lakini asomo buko to independent esto yo no me yunga vamos a ene kia wente okora ikine gento kya okora kana Matilda mono ase biama umusaye muna twacha gitu kwana tabwati bitoki goikore ngaki ore na competitors usaba abantu abangabo bakubolie kiroge ekyo lakini bagwate chibesa ono chipati chinenjiri yuko chiesanga ebako ni a ticket to the highest bidder yes kwama yakanyora ngo limu kusanga nero limu kubuna nero nabwa chibesa oma yakobwo koboka oyando kuwana nabanyene party obahakana oyagwe ticket one karo kwira ni ground ngakyo chote abantu bao igente ketangani asisiasa uma ite siasa era ko teaga umuntu uli achitaka koraki musaye uli ga achitaka guru ono muno gwanchirana nayo ira nenso timuke ekene ngelinga abantu ba gote kwa goretu ono no chogo temi miake goche ba gote uli to kumusuguma ikase ketakoreki airane aguru naende ono njige ndonda te ya basaye bali bara mochani nga baso ide ticket naende ba mbara iru nomination barosa ne akon koliki bipande libwe ya mu MC yo mataka kwa rusi gwe kwa so independent we ko oete usangelie bipande libwe ya alimo kubura na baro birogo eba kwanda bate amuno moko mweke pandiga mwakire kura ono ego na beko mabera kongu konyori bipande libwe ya usikara binyore konyora babande basu na ABC omayo koraki omayo ko bolie kiro
ekero gocha kusangera ipande bili bwemo barau baminyokire bakorire chi campaign bakorire kibone ekero gocha gocha na beko ba lakini rende tibwenere tinga ekero kwali nirwe ticket oira na maiga otimuke ekero kwa mugo tukobuli kero kwa bwaterango tali rango echibesa ni rango yobokoreria asa abantu bawo bono gwikosugume itogotenga ugusuguma mpaka engori tuli gwikaranza maiga igotumuke igo twali kote yabasae onye kora muchani ngobulire korogo ende independent suguma mpaka engori abantu abu chibese chiabo na chitogocha gutumeka naende go campaign naende ekene nkelinga abaibuli baito boni gambaroche naende nabaromba bwata mabira mbaroche ngamuro tabwate besa igo naende nyasaye no muntu muya sana tako goseseni na besa agoseseni ni enkwane ngia ilibakorokanga charisma timase na bekoruko bono charisma ekero bwata charisma no totwara besa abantu nabo bakogwanza naende bakwechikura raira tali gutumia besa campaign yae nanyamo mai mangora ngo tuyamezi besa tunkagere toko zengo tumia ali mono kini umuntu wabwata numia oroche igonya saa goseseni abantu style ngao bona ekora burwe bitoki munu twaro munu etubwate bitoki mubuko twaro munu kwana n'abantu baba batenche no musae muruchi na chiriko basabe gasi mbakorere gasi ingencho nero rugose onurenya rukwane wikira na semega kobere yengencho na muna sumusae no tutwara kende wikira ni mega mega nabo gwikirana imechandira abenga okora magoso kote abantu bikira ini gamba sere bono emega ro gwikirana kora eguri kondo kwana n'abantu batenche enachire onye n'amatange enachire kole kubalerisi naende mono nima itogo ibintu mugweterenga kimneye nenkomunya sabaremi lakini naende nachire ko basaba chikura timbu atikende ndabae jene tiganire lakini kilimbu atayekenko basirande naende taras mutanga senkiyokuru mate abana siasa bale rora bakoro batubekire nga wikote note enche na rure chiri bubere na rure chiri bukumi na rase nkuru gali mbale bakuru mpaka 15 matanga yamo no ino mu MCA umuntu muno yingia kuborera keroga maene kwa matanga yamo kwa 15 ingi moko kanyiro umuntu uyo lengenya gitari riri yali nyagitari kamoko mukonya nyora marioko mwaga nyusira mwama kuro kuminyoke mechango. So we are going to create this civic education to the people to bateinga chibese chimoko egune chino, especially once bali bale kerogo batara akora magendero mbabwate getiro ngote itora abantu straight oninga chibese chi ne chipare ya bwento korosigu epare like korosigu chibesa na chialiru bono magote gubekera ini mundu to karagasi ogwaka no mushara omaye gote abantu tinago utumye mushara okosera abantu iteko te kunyalikana bone to be clear wansera bono aba MCA bali bakogora chikura ntoba maete aba sayo maete boni geto imgoreta maiso ngocha tore ground to batebinga kitika kogora chikura na aba sayo bali bagurirwe chiobisi cha ibisi nchiwire chiobisi cha Huduma Center ni wire tiga baenda bera ni chikuraka yakora ni chibabere getiro sana koleta magendero sobo tiga baenda ni chikuraka bakikura nalio magendera arache naende nari komenta iga umuntu ochire obasereire chibesa oirire kirugo ngaki gocho kongonta moyo kumusaba bakonyi ande nakwete chibesa so abasaba ba youth for youth abasasa abasae ngoteba torekene mambi muna togo chake sabari yeito ye road show eju kira asas togo tinne togo te yabante kene baki kura sobongaini baki kura sama genderale baki kura taringa singe njo yebesa asinge njo barocho muntu oyo nabwathe amagendero bongo bwaye mbia muna sana ngoira na se omanda timetinga environment ra se enkwane yo na kolenderi bolio rikorengete boniga mpinto kivirio kurigereri kwa rangande akikura se wodi rio kurwa bitaraikiraniwa bibonete guikiraniwa an muno gwetira se ukwirike una bakichikura nawe go gwakikura ukuronge bia muno Matilda siri swali kurwa se wodi ya ne bintu ndate bitaraikirani ku muno na bono ntubwate challenge chipara chito kirito compare ne chi word chinde etofauti gero yanane okubuli kwata bibunga mwa MCO sitting about the differences ne governor
bono gwasinyu ng'aki differences chia bantu babere chigocha gwa affect omwananchi ogwakana tax. So egento getang'ani bune ward chipara chimbe namba ibere ntobwate ebinto bune bya sports county government gusaba MCA nkwa bubale chibes chokolos no nebiti bigo support amangana a talent korunse gotira. In my ward for all this time endonda tebenda identifying a kia very supported under a docket you ya namba isato igore ye chibasari chikwana nwa so far bana bano to ate complaints last time chibasari chikwana nwa kemanyano bana bano I don't want to mention check out yes tinde to mention Marieta lakini na last time we had complaints omuntu akonyora irieta ria yengo igwikenga kiaba ko konyora chibas chiri konyora irieta ndikore tiki ndiyo so what's ngaki in between magic kia kortiki ya penalty so ebino bibinto bitatu main nkoranga bibwate shida bitakire korekebisho within a ward yani yeah nase mangana yebitokia yango bwate kendora mentere mangana yebitokia ro it cuts across mente tunabasaye mbono tokina we have young families you know to support so kwanyanga kantu kaliaga kokonyora priorities nchikoretiki nchiro so ntobwate challenge you it cuts across lakini nende buna tokonya kwenda ngoya kotebitora abantu ngaki una nakugurie kura to expect nje nkora magendero lakini nakuwa ngekura igokenga ni gas kuanga gwantoma so that's why tokore tofauti ekerebi na bono orige chiwodi chitu inikisi abasa empale ba etwe urabono kurukitutu chache no ndobwate example kimusaye utabwate besa lakini naye tuchikura igasi yakorete gero chikaine nchu compare na abande bagurite chikura kindi nge atol wochiko watiga nandi to abolete adanga asigete mbanga agerete kura asigete na agurite chikura ejo so kwanyoranga etofauti na yakorete ki so ngonya gotaitora abandu ngonya kuba educate tolenga bunoko ni kura expect magendo tabo lakini bunoko na ni kura yago se buya igotagoriri arono no MCA na bako ngonde kisiri kya ngubuli ngakirende ngakikwakora yeah nimbote report rinde ntarasuka uchase oyo mento Jasper omanda ekero kurigereria egati ya magendero ye county gosekero tukurigeria devolved unit na poigochire cha national government ngochire chire chale to mochando ekiombe kigango murekera kere anda ke kumanye kera abantu bakubate kuro kwa manyina chipara cyo mu bunge chibona to kabaiga cyo mu MCA chibona to kabaiga buna bono toka ndrate okay imbono to achaka so first assignment yeto ya lengenga turatebya abantu barabwate kura namba ibere at personal levels go educate turabantu abo ndiro ko nyoro mundu akubulinga ki nyarebe tararo sparagete kwa murekebisha ya ine anyarebe yes lakini rende bono saba na inchi that doesn't matter again to keronke linga ki magendero ngwakana nguna tubari tax ebe para ni MCA ebe ni bunge era na wate right yoko nyole pale rengia yeah yes oyo mento Jasper ekiro kurigereria wasoira DC kwa nyolirenga chitofauti njiraro andake kwa irwe kirogo kwa nyolirenga chire chiri kwa aliete no rigeti go chikirana komenyere ko igubuna omanda teva kwa nyoro montago tevana bali kuigwana no mugavana amagendero ni gaho konga ocha se wodi yae differences bune chiga andake kiro kurigerena kwa nyolire kirogo na kibone oranyare go chihando biano sana seribodi edio itangani kero muntu maybe watch odugo chigali sene county assembly watch ko represent evento tu arusiane rengia esoko kora chigasi ibone tekero waso iro office yao igento keko chigiare ta differences ni siasa chiko chiaswa to expect yo omwa ko mutangani agwachire gwachoro gosene ngo che county wachoru ondo chake ko chaka ko chisiasa o chaka siasa eda no mugava no gopinga osinyare bo gopinga to konyora resources chirio tete oire se ward yao ochikokorera magandira takire so nchenko sabanga
ekero bono turachikoma gochoru bomu na change se gochoru enda chikoga ninga chinga kichiti cyane nda to office no gukorera umwana inchegasi kiage abantu mabune safanti yabo je bakorera gasi tari nchiko twara differences na banene bane chigasi gose governor gose bantu gose president jenda tebenga ritanga nitiganso ega office ye umwana inchi uri ontoma go chyororo make sure ngana na delivery egento kiri antomete go chyororo yeah mbe mona sana anda kino kwa ase bunge ase wadi ri okoro magendera mbiyale enkuru pas chache aso mugavana ito akoru Kisii County lakini no gukumi sana nga magendero tayoro nonye igente ke twarure gukwanire ikyomo differences chire between a governor na umu MC oregeti na kikera orekene mono umungwana tubwate no mu MC okoro guchon sambo chinga kichintambe obeire nga tambare nga mone governor iki kiagarire buna pas chache ito tubwate magendero nonye you can imagine ase miaka iba abeire almost nene gochikoera inga sabegete ECD classes gochi eneo gete ya moyoka lakini kocha sande magendero tayaro rononye mache bantu mbabwati water springs yeto gochi wakeri ogitwatangana ki tuangire korosel ku water springs mache tayoga ina tabenge gojinde ko barosel go se water springs echi naliyo ko mnyora ko mnyoka utangana ro chakorosia mache gamnai ngote bange paragete ne bwentero siku iyangire korosia se miaka yonse pya bero office ina bekira bantu to chikore me parei tuanyaranga oyo onye brokio na rotate konyero sinane so ine mechano to rese wodi ito ekero differences ichiroro ngochiko sabanga tiga ekero muntu wa soil office utwaro siane ngia nabantu morororo mubwaterane mukore gas kiagara guchiko kore gas mune wodi iri ane apasache erasmo umugavana asoyo ako ebesa kurwe se county nera twaro usiano ngia kuruko chi national government nera nyore bito kurwaroro bigare umuntu rensa se ward anyore services chiri ataite so nabona ko tanga those differences ichu na chichi chia indria magendra manga se chiwodi chaitu mo especially pas chacheze yenkuru magendra complete tayororo yeah Biamana sana ekero tukira na se kuru yerene Uibwe county ekero kurigiria county ya Kisii anda keri bagari abasubati oseri bagari bo wakilishi bo basubati ekero kurigiria meremo na kiere biamana sana oseningi kiri oroche nga kebonete gonchorirwa iki kiako ire iganga yo chokuriga ekero geke biamana sana tigante benga abarai babeire kurumega nao bale boniga taringa barakora gasi oyo korere gasi biamo oyo tarakora bwensi biamo we want to appreciate all of them and number 2 ekera to gocha sekero ke represent na wale aspirant women rep Kisii there are so many gaps and when you talk about there are so many gaps ke tokora women rep na bwate so many other things are going to occur within the county and when I'm talking about so many other things we are talking about a woman, a girl child, and a youth. Because abona babantu mona abwende wikange. Lakini atokuri libuna Kisii, our women are not empowered. Ekira stoko ranga, ekirogo kuiro kokoboko isiasa kuna konyole ekirogo is just all about fame and the personal interest. But however, to wende kobo to are in mind that ekira kuiro ekirogo ekiga number 1 people come first. Kiagra bantu ba wachora you present them very well. So as a docket ngukwana at this time we have so many gaps. Our women are not empowered. Ekere to there sometimes what our women in Kisii County. Our women tera tinga na boro bali. Muto mundo na konyo rekera ajiri mutu in life akoro yondo tareka mutu in life no muntu mwaro. You see? But kitu najua ni kwamba women are not lazy, it's just that they're not empowered. There are so many gaps. Number 1, our cyber are not empowered. Our people our youth are jobless. Eketo kuli una ligo endongere kwa boli na abasaye bakutumika ubona abana siasa. Abasa bakutumika ubona abana siasa bako batumika amaita abayiga at the point bako atkende ko keep busy. You see? So the gaps of our youth not being empowered and our women are not being empowered is a very big gap that need to be closed. Yeah.
Bia monondo chenga tutigaritini chitagika insi chitagika isano ikirongo nda story liroba ayandake tubwati turi kwa siasa yokorigia kirogo asuboniga ase chi kwate kwa road show icho chiracho gukorekana gose esi chitaro chino nsemo kichiri ora kwanira chira nyare gutwara gose muranyare wikirana road show icho ya mambi turachakire gari tutujache south mosojo Usero ward tokuroro tuchinyakoi ward tugende Sunika tugende First Church tugende Nyamarambe twende Itago twende Kenyenya Mugonga Nyamache twende Nyaribari Masimba Keroka Keumbu tukorere Kisii town roundabout yeah na mbara bibaganiri wikira nase chirote shomuneche kiro muntu raganiri wikira nase rotshe Masai abo mongina abo mogaka yakolero tshoye gateri ngause no gosegeta abantu babwate chikura yoka lakini gotogosegeta ngokora turi part of civic education yigato kora ni gotogote abantu ubuyabo gwakekura nando ubuyabo gwakekura somura yuri barojo rakora magendera Bia mona sana oyo oneri roba Mheshimiwa Josephat Sungura metinga ndio bara sekondwani atarakona Kitutu Central Ward ase tagika anyway mbia mono because echinsa I understand people of Kitutu Central Ward na bangaini na abantu bamenyete town they know what they want elinganda batenga for this time around let us make a change and no yata telinga atikaro montakuru sibura inga igo tarakora. It's just a constitutional right thing ake change nekrataki netakeire kwenda so njeni gonko basabanga let us be united, let us be together for the benefit ya abantu etna bagusio ito kerenga ke yegoika let them choose wisely chibesa by the chiasali ya abantu bakino agamunonde tokora uno mwana mintakwana you get umuntu for example umuntu rura America nona Matilda uso umuntu kanye Nairobi ara kolegas wakorere gasi mpaka kwa ritaji hande kwamanyire gochanga hando tete hando bulyo burai kakino na karoko no akaro kwa iru na sekali ngakwa teka ekote ando tumuke ka olisi chombe hande gwacha okobwacho hande gwakore kwereni so that's the things to go somya ndonga ki tige kero ekyo sana hande by the we feel like kero kya baba sai tige kya abantu balo bwate miaka ko bwate 45 kuchigoro na hali kibiru bibinga tige baba na baro to because ikinigero kya basaye MC no to chakiranka umuntu kwa mawoche kwa a minister gose ebiro birebira so we are encourage abasaye abange basoka for leadership for the better tomorrow. Mbia mona sana Henry nayo raina ni nkona iyo mweri na bwo kwandira abantu obali bawo oligetie gosangana barabo andake gesiasa mbia mona Matilda gotsantaye tukwana na abantu tali abantu bane buka abantu kwa kijumla nyaro ko batinko batebiga ekaro muntu tuketese nyomba okanyendagira maroko balioka alira gosike abarai baito bali birogo batokorera muna kisese eba kwenda imyaka 5 bamaya koirana bamaya gotwachi pesa ikontu na sese to bautitei bana dai tukobeka it very clear iga around ye yango te itora abantu baitonga kitoko libintu ngo ba educate tole na ngo segeta tora abasaye aba mama na batata ba kechikura no bongo kutegwa kachikura nienda baro libintu beteire kira litu koko boka kwanyora news yenga nga chibasa chia sirro chia segete waranga magendre para ketenjanya korosibu wara usenga kibintu byale tu asegete chipara ngorosibu chire nchira rosibu bono gokora tuli binta senchira yo eroche kaimo enaro kusaba bona abantu bane babo gusero ward nje no mwana ino around ye mwari gwacha monteme inchenchi amagenderero ala nimba kolera biamon kwa niaba ye kiombekeno Gusii Youth for Youth na bogo kwana no moncho muligere ngana yo mwari takekemo tunyare gukorera abo asiri bagalia ekiombeke kya Gusii abasaya sabasai etwachire ko basaba mambi kitogweta kimoko igunga abasaya baikira segete togo basaba musoke motutegerere
naende ekero mwatutegereire muigwa mang'ana tukubatebi musoke mubwate chikura chia IBC chia IBC nchigoire naende Huduma Center ni rororo ikaya ororo ni gipande kia ugioka bateye kuruta gitukubwata usini kuruta gitukuchange onyoka ngaino no mu MCA oli ororo boni gotara akora magendera gotenga kwandi chibeso ndo chinchi kuro chunga akira ungakire manyanga yuna magendera okoni kuoni ryo bugima bwao na ene nkoni ryo bugima bwao bana bao neke goligion spike gocha kubwati iwe twari ko basaba abayibuli asimore abasaye mambe mwesokia so bonge elimu nyara ko bamuko igungie kiombeke gya sokerete iga gitagete ko batebi kero bago tenge Kiswahili ngambio ya mugambo ikilia kuna jambo iko kesho tarehe 17 kuna jambo ngocha turuzo batei jambo ni gani soka mwerorere soka mutuigu naende gaki mutu tegerera guoka kora muna toko batebi biya muno Bemana sana omwancho murigereria niko twasangire nere Henry Nyambane Jasper Waro ausa Riroba Josephat Sungura Ezna Anyuga na boigo Omanda Bernard nande bonsi ba mbabwate chitaito cyabo abashimiwa na boigo abasaye bakorwa asikyombe kiagusi Youth for Youth asinge bro bita gotwanjira ntugeti kurigereria kose kubugoria chisimi korende nande ntugendere kwa tugusanga na barabu wetera aiga Getembe TV mbia sana sensemo yengambo yo murobelyo bono maragoba korinde tumira nande asekyonga chinsa nye asinchiraire ya bono ya vene nchinkuru ko Matilda Obaigo